Korkanthi constituency keparlo Samelangso along Soil Conservation lapen Handloom and Textile asai hem MLA Dorsing Ronghang arideng pen kangpupon lapen Model Anganwadi Center kekimponji aphan Pok-et Bey, Samtaro lapen Inglong Sabor along long-e kesompon. Kedamtang Therepo niphai 10 arni Korkanthi constituency keparlo Samelangso along Soil Conservation asai hem lapen Handloom and Textile ahem kimi ingpuponlo. Pinpur me Samelangso along Soil Conservation asai hem kedamtang penang an aningkan aphrang dolo, bonta ahut isi asapso akasiksak kedokok ajoksi bangso asai hem Loring Thepi alongsi pondetlo. Bonta non puthot EM Raju Tisso ahin pen bor-iponsi labangso sai hem kimi pithusi sai hem ingpupilo. Lapen bangso sai hem pen amatsi chokomar atum amethang asai cheklem pangchengponlo. Handloom and Textile ahem setame Korkanthi arat mate jasemet Samelangso arat aphan kevanpi apot Samelangso arat atum pen EM Tisso aphan kachoro pajirpon. Sonsi Model Anganwadi Center ahem kekimpiponji aphan pura Pok-et Bey, Samtaro lapen Inglong Sabor along setame long-e songponlo. Bangso ahut MLA Dorsing Ronghang, EM Raju Tisso, EM Ratan Teron, Korkanthi Mondol Amaiphu Doloi Ingti atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. হ'ব ছাৰ, এইটো? কণ্টিনিউ হ'ব আমাৰ। আমাৰ তাতো থাকিব, সেইটোতো চেণ্টাৰ হ'ব, আণ্ডাৰ চামেলাংচু ৰেঞ্জ। হয়। আৰু এইটো হেৰি হ'ব, পূৰ্ণ হেৰিমান আছে। আমাৰতো মেইন ষ্টাফটো ডিভিজনতো আমাৰতো 90 জন, 100 জনমান আছে ষ্টাফ। ইয়াত 9-10 জনমান থাকে। Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.